Jotono Khulmo Tini Dipor Jarawo, Wati Sek Jarawo, Asamsa Facebook Live ma payment ke mohaise, kaisa clarification renan bagi payment ise. Jotono Saimano Baksba Saiman Titi Siti Ponisiango Ang Tabuk Je politics of finance kan ani background kan Khoroksa Resamung Haparni Borok ani Thuyo Resamung Samung Habjak Seraini Simino Tabuk Boa Je Resamung Haparni Athi Abahai Tabuk Botongo Tai ang Dopani Samung Tangtutibo Jora Jora Ka Tongtogya Angpuru Bakano herang dengan bagai uram sak nonok lagu bor sabo gitar tamo mijunoti chorchawa khlayo norok nukhana salgisa saka ang uram no waitham waibrei kumui bishonat ni Facebook page tai bai nani YouTube channel tirok ang waisawai ni phaikya rsamu mosamu noti koglam rok salaikya hengke ang Jepurpono agi rong simpono Jepuru resamung notui kok sapuru ang shooting dago bosawo se sini borok no ebaka ani project dago je kahamke lip sync khadi sini borok ni gobang kuk no lip sync kathaya te tabu jeta trend choli ui tongmani gobang ma reels rok samjago Facebook o handi Hamyakhe ba Instagram kebang ma borong ni reels samlayo kebo mo samung noti kebo resabung noti kebo haino bo reels samlayo ang mo nayo jora jepuru jora mangke jepuru Instagram Facebook YouTube khloke reels ong nayo ang sini borong nayo phatarong nayo tamni hinba reels ong bising tibo serengjanai tongo je serengjanai no ang serenggo je Seringnya mananya ang seringnya. Aba haiken omia by the way Khoroksa ani monai by kok salate boy mas halaga sini boru ni ke bangkung tang lip sync milia lip sync ke eta yang audio choli wi tonga by is a buku ule Khwlaimani abo kathaya ke boni ki latency problem kisa leri phayo ke boni advance thango ke bangkuk no om hainu ta ani observation nuk mani Engke monai mas halakya am monai Khoroksa bobo artist no plus ani monai engke tahu gumini mili baya tabu musim borok ni engke bor ni seba uje phatar ni Khoroksa bata bahano bor bahano kill pol ngkaisa ang bono follow khlayo nayo bon ke ang asake perfect ungjago borok hindi si kongmanya hapen borok hindi no asake naithoke khlayo borok no borong thani sereng thaithong hne sing bor ni kogrok salaikya engke salaipur salate salte engke boni seba ang desa kaham Khwlaiman bla tangi kaham khlaya hne sate engke phading ga munai sa phading kaisa test khlaina lenda engke kaisa ni bela kin favorite sabung hindi gan abang agi bonor kaisa ang ani kaisa ang phang ni kale panda thangpuru kaisa abono ani boroni family be kaisa masala mena apro to ang tipra mota sa khaya ko tipra mota sa asa ko azoron video no bahani kazaro viral khare suka ko khaima sala kya je boda dofani samung tangnai boda dofano mo thangnai biang thangka boroni greater tipra podare pot ko ang sungna naiman ke ba sana naiman ke ke miya omai khade ar samung no khlaina lekha nge khlaina just abono upload khaina kuno tongmani yanke aro save khaimani audio phaya ongo wai thamai bri try khai chaito gine kha audio phaya nge monai saudar abono phachaga upload doinai download khaina khangke audio torogo ngang saka olodo buirok biang wasu bayo no sairo do song no amake thanga nge do khaina no hne ang
abono save khainaman abono ang dir khaile olo phatsa khainamani kubunyo download thangka gang loglon 2-3 minute khana ang abono delete khaire ka ke oma sabsan parakhan se anu boi rohanan chengka tam sabo nin video hai viral tola ai tam boi la ba ara video to kun saya kare saya happen chini boro rokhe kisa taburon ni politics himi tangka ba ko kisa dopani samu khai tangka kano boro saya sanamai boro no bahake siklegi mano bahake tola tiklai mano abono mang chaitagyo layo peba jotonin kaisa personal life tongo personal family tongo tese ang khoroksa rusamu hafarni boro ta tangi o video khlajaka ang abnobo nong thanibo sabai sukrui saka ang no kaham ke jaileri naini lo video ro no o live pai no repeat khainai mano je o je Paul Kill ni kok saka ang lip sync million kok sala aba ni rusam kaisa ada asute amai kaisa kok ang kota kang ke tabun chin boro release angle am tik nai ara nang jagya je yang rusam chori tongo bukhuk milia ne am tiro no sare sate do hang khalian ke ang om tik kisa rusam musang hapani borok tai se rusam musang hamjang ne borok kang ba ke ai kaisa kai hin gan de abang kha to ya ani datang man jata ang khang tho zaman ne or samuna ang select khaine hain just waisa try khaine mini lip sync lo motamoti mi likha okay nai tha jata ngabono save khai to ni siwano ne save khaine mini save lengo haipono audio phaya instagram tik Khwlaimani bla keno abono bahage narang se ni mane monai sawo kaisa lama tongo phatsake upload khlainai abono download khainari ulo delete khai pidi ang to bon barbar saka ulo to biang buyo no saya kan subai no jaga katam saya wa no sa tam to bar sang ba dara monai to ma ke khani mano te ala to kun osril bukri kun saya bukri ke o ang je on ti troll khlai tong nai ba saya wa su tong nai ani khapang ni takuk te bukuk mare kising ani okara sakara nang koyo tai yak jor khlai nong thaniwo koi sana musungo omong hai rono viral ta khaidi hanji sin dofa gelejak hanji sin dofa uslujak kaise encourage khaidi all the sang musang no tuinai se asuk ki khainge next to musasa khain thangka bukha mithigu khlai maya angi thangu dofane samang dana phono je samang ang agi bar sauje sing agi wo resam musang bisinti bu sing joba khlai phailene borok sing galai fight mak laga sini resam tini je asuk kok borok resam musam kusuk bere mus hopai mani arun ungkologo sin bu kisela kolom titong sing bagi galai fight mak laga resam recording ro tinai bahaber sing kubundo phorobai sing suklugi tonja sep sab rajagya am haironi yagnu busik kosto ko sing kasabi abo sing saimano tabu nu je artist ro tabu je resabnai musana rok to borok to hapar kumun man pheke sini jorawo to sing rang to man ya riksa bala gari bala kise mese pula manja jaw ang first apon mutuman ang puila program khainai dak prain thani apro rang mauni 35 rupees only 35 taka rang man aprang aboni yagulo 100 150 300 kamang tonel jaka ani kiching bondo rakes bo singba baksakan sing or sam hapara Khwlaimani 99 2000 simi sing ma ke sing struggle khlai Khwlaimani oma ke phaite ke tinis to tangsar sabi 5000 manai tongo 10000 manai tongo belai singla puro bebagai whole team se singa singmaya 300 ke mase busik bosop thanga abuni yagulo 500 phaikya am pore 1000 1200 oma ke mang sing start khai pekatei ajoro सरकार program logo सुविधा जगह सं abonti fight khlaikya khana करे bahai ke amon development to be man abo sing chaitok laikya modern bahai ke khlainai angabon sanam sungo je o kaisa ani already anglo delete khlaika so ang je abono upload khaiton ang konyan musungo my humble request to you
je abono immediately remove khaidi hege delete khaidi hege temung no omai khaida ang legal action na hanan nang bai dong nai tam himba without any permission omono no upload khaimanya so ang koinai je omono upload khaidona hege ba viral khaidona rono ang koinai musungo hamjakhe nang nara de abono save khaidoni ni personal babe nang nai di so ang request khayo yeto ang niji se ang abono ang upload khane tongma yang nong sabai sukur bi sai ni khana rakha je omoto by mistakenly ang siani bagi ang saimen bagi mane abono bahage audio phaiga apro monai saka je abono upload khane bon download khana mun ga logo no to 3 minutes jagono abang delete khaika so ang je to abono ang public no renani hingga ang nijino an status no rimang khomong just omoto ang renani tongma ya Ribu mungsaling ya hepan ang Simon it oma hairong ni bagino renani musung ya. Rekangkana troll kainai saya kok sanai bodo dopan samung tangnai bodo haidai kotoro kong kok sitra kainai bang Simon tin worok di tamong samung nang sisu kata bula han bagino. So hadan takut tayo buksong nang kainai abono setilit kainai bagi bai omono ignore kainai bagi. Katono hambai ya pori tisa khurmu ya pori ano जरा किसी से आने के लिए रिफिकेशन बगे फैमिली और फेसबुक लाइन आंग और मटका हम भाई